Basta boto debatado menjadi honna sana adong di Bortibion. Jadi padu jalan tamado hita pasahaton nasa alu-alu. Jadi merpangido kau di Bortibion asa alu-alu menjauh tu amat debata. Maulah tiga bacalah horas nunga dia alu kau tu amat debata. Di Bortibion nasa alu-alu menjauh tu na bagian di debata atau habonaran di hutang. Maulia tema tong di bahasa rohan nami tu hamu permusin nami makos biro roh kami tong asa pasaha jo alu nami tu amat raja inata suri badan nalian nalulu. Maulia tega bejalah horas alam bermula runa gabe bermula runa horas betul hami gondang mula-mula. Bacalah horas asal dia parforasa pagkabihan di tongo-tongan kita na bergula bulu. Jadi di Bortibion amang permusin nami asal bayan ko di hami gondang liat asal dia parforasa ni do pagkabihan di tongo-tongan ni hami. Deni opung nami opung tatia bulani ngoro sebota hamu dope silau raja jadi mah adong masana di jotahe opui raja na targarita panungkulan ni nabisugoi jala panungkulan ni hata sanahi jala utusan doi jala tunggal lampas kabaroha kasihan hutan limong kahit dong gimana rinong kewarna muala pena tarbarisai sepitu pasur pintu dan tainai asing musino na parang kirang-kirang nai asing musino paridian tiharai ay mo walong pasawaw ipagingin mo ima ang kailangan. Berketikian tu hamu ada kerajaan baru oleh tema jadi somonima anak do baru main iberi kami juga kompak kamu di belakang seperti kiano melangkah 3 langkah ke depan kaki kanan yang pertama silakan iya oke somonima kedan asa tapasa sila serohani anak tado baru main mengihum menok kita sudia deh kita kena merang-merang gitu kena merang tubuh kami las kiri rohana itu anak nami do baru main nunggus rohana sudah dalam pasu-pasu sana mata debata bama jo gondang na opartusi.
kami do parumain nunga hubatu do kami las nerohanami margiti dus nerohamuna hata na tempe medino ko kami di partikian nona teh memerek tutiki para guna ho kamu mai tu adalah nak kena denggan tad lumobi hari minggu be kamu durung jana ko kamu mola teh do hata na ima pos nerohanami hata na tempe sia kami ate partikian non pasaton nami nama tuhamu tad lumobi di hamu sibatuan iburu nami marga anak kita rajaran among buru perjualan macam merdeka atas yang boru bere baru saat notu si batuan di boru sahabat tikor di hamu Rohami marsoba marado pokulaulan nami saluna raja ya barita las pasaton nami so silas ni roha nami marado pon ulaulan nami na posor asabay memang godang na barusi maluwoy dia mana isay Narito nga tarani
sa taminang wala persibaya do asan ge tong baga ibere kula hula ko kamotenang asa mado si tua si titik mana sigopa urung las ni rumah so manido pinaboy kami pasaka pakaw kamu hula namin sa luhut nama tari batama manggoyak ka paso Matutu. buat teh ya kabaribatku tapasa mahula tate mabere kita ditipki Atau dulu nama Robogian. Asa oras matok kamera tadi hula-hula muna naman jalo sa si Marwan naman tadi bata saya mag-ibag ganda ba di musikat ina mga layan. Dan sa unima pangiduan nami tu hamura tadi buru nami beret alay parpos ni Roan do hami tong unang torbubar kita siap pungonon rado kita manomu kalau ni rada ni hula-hula ta. So unima mawala tema akamang buru. Tor suhut na nami dibuat tami di partikeron na mangidu mahami tong tu hamu. Asa sa uniro kun naman tuha di tahamul tiyo beret kukuhanan. Bangga si Tio las baru ma tu hasahatan.